Iyo, wun wubi nining? An apwoyo miwu matek tutwal. Iwota dako man kono bot jo, an dong akwero wa i kor, an dong aywe kwede akor, an dong akwero wa i kor. Iya yom matek tutwal. Ajolowu bot latit lok i Latit Lok TV ka ma inongo iye bwong ma okati, ka ma inongo iye lok mabeco, lok me pwony, inongo lok mapol ata, inongo lok me yomcwiny ineno wek. Co ajolowu ki cwinywa weng, iya yom tutwal me jolowu. Obedo i caa-ni ki kare man me karama-ni, lok tye ka kele matek adada ma mon tye ka mito jami mapol ki bot coggi. Litino kwan bene tye ka dwogo ki i cukul ento jamine omoko ma pe larre. I o ka man iwinyo ni piny rac, i o ka man iwinyo ni piny rac. Co kono dong eni winyo an abedo ka wer eni, wod dako man kono kono ojuka, an dong aywe gura kor, an dong akwero wa i kor. Lok eni okelo lok ma dong Ma co ka dong mon openyogi wek, Wan co piwa tek, ka dong ajuko mo dong ywe dule ku, dong aa aya kun inongo bene lok tye ka kele ni caro mar bene tye kenyo ba, co tye ka kwero mongi o ki i ot pien caro mar loko aye wic aloka nen piny pa caro mar, caro mar tuko ki wi kulu caro mar. Ento wabedo wunu ma cwinywa tek, pien jami eni weng bino ci kato. Korona bino okato ki mege, man Ebola bene obino en bene okato ki mege. Obedo caa-ni mon tye ka deno can matek adada i cing co pien co giwaco ni mon dwong ata, mon dwong ata kwany mene. Dako dong bino penyo laco ni aa Mina kong alip pyerabic mo do, wek awil ki bongo i kom litino, awil ki bongo mo kong bene i koma. Laco dong pe ye. Pien rwod a dako man kono pe ojuka, an wek akwero kor. Man lok eni tye matek aye. Dong an acwalo lok bot wun co. Kombeddi cawa-ni, in pud iwaco ni ka kijuki dong, ka ijuko mo dong kwero kor. Kombeddi cawa-ni idegge dong ki dako ma gang, pien itamo ni caa-ni rii, in iwinyo lok me caro mar-ni. Bino wiyo ki tong gweno, bino wiyo ki jami mabeco beco. In iloko lokke, en ye ayeya, iloko lokke, en dong ye ayeya ineno wek ci myero onen wunu ni wamako wunu gwoko gang ma watye kwede ni kadi mere ce bedo jami mukene bedo tye lok ma i gang namo mere gak i gang namo ento watamu wunu pi jo ma gang, watamu wunu pi lupaco ma megwa. Kare man me karama-ni myero wawek wunu i paco ma megwa obed mayom wek bene Lubanga ogwoki ki i kom jami ducu ma timme kare ki kare ineno wek. Ci an tin abino botwu i Latit Lok TV dong alegi ni in ma itye ka winyo wa ka mo keken ka ma itye nenowa iye bene ka mo keken wadwoko pwoc boti obedo caa ni in ma itye nenowa ni dong idwogo dong lamemba me Latit Lok TV-o. Gin acel keken ma omyero in iti en aye cone o and cone wa eni walwongo ni subscription in idi mere en eno ma kilwongo ni ma kicoyo piny ni subscribe ka idiyo aya nongo in dong icone o nino mo lacen ka latit dok dong okelo video manyen nongo in dong itye ineno dong lok ma tye matin ma pire tek adada En aye omyero walok kit me gwoko odiwa kacel acel. Ingeyo, macalo dano adana, jamine bedo mapol adada ma nongo di ca mukene itamo ni nongo myero iweko, ca mukene itamo ni ah, an dong eni dok ao kwede kwene, ci omera di cwinyi pien en kit ma kiwaco ni nino to. Ngat ma ngeyo pe, ki bene nino ma in ibibedo maber bene, ngat mo ma ngeyo pe. Ci alegowu wun ka mo keken ka ma wun wutye iye lumemba me TV eni, wucwal lok eni. Cwalo lok eni kono in icwalo nining i kin piny? In icito mere i sharing, ka i sharing, Imiyo komen ma meri, ka itye ki lapeny mo bene iketo i komen kenyo. And lapeny ma wan watye kwede dong en aye ni, ka dong in macalo lamemba ma megwa dong icone, dong ngo maber ma in inongo? Neno gin maber ma in inongo ee jwi ki jwi ka wan oketo video manyen. me dul eni in inongo video eno namba acel ineno wek aya gin maber ma dok in inongo en aye wel wa nongo tye ka medde jwi ki jwi and wel dano ka medde i dul tero ni nongo dul eno tye ka timone maber dong walego wu ni wun ma wutye i piny mapapat Acholi ma Gulu, Acholi ma Kitgum, Acholi ma Pader, Acholi ma Lira, Langi, Alubu, jo pa Dola, ngat mo keken ma winyo leb eni, walego ni wucone wubed i dul eni, pien wabi cok cok-ki wabiyabo kel i lum yub i kin piny mapadi padi ma lukke kit ma karama tye ka tine kwede, Pader, Kitgum, Lamwor. Malo pe i ka mo keken i Northern Uganda ka eni, ki dong yub mukene ma nongo tye i Uganda ki dong acholi ma nongo gitye ki yubgi i lobo mapadi padi weng bene wabidwoko pwoc botwu ci wabiminiwu lok angeya enoni ma a ki i Latit Lok TV. Kombeddi cani ma aloko ni watye ki omegiwa acel ma en tye odongo i lobo ma woko. Dong walegi ni cokcok ibinongo lok ma lukke i kit performance. En lawer ma a ki ki i kulu kany ba walwongo ni Northern pien kulu en dong center me Northern. Kono ia Kitgum, ia Lamor, ia Nwoya, ia Pader, ia Majo-Pei, watye i kulu kany. En oweko wa wabedo wunu kole i kulu ka eni. Ci wan wapwoyowu matek. Wailo nyingwu malo, wadwoko gum botwu ka mo keken ka ma wan pe watimo mupore. Walewu ni wuminiwa nyig lok manok ma walwongo ni comment wek wanen kit ma waromo yubo kwede wek wacung wunu kacel macalo Acholi. Dong abiminiwu update weng mapol ma lukke ki jami ducu ma tye ka tine tek welwa omedde oo dano ma romo Wel ma nongo dul omoko ci wabiminiwu update awene ma watwero launching dul eni ma nongo wabedo iye group nongo dong wa inviting dano ki ka mapat pat bino imiyo tammi ka dong wacwalo i yamo direct ci an apwoyowu matek ka mo keken ka ma wutye iye in i subscribing imedde ki nenowa imedde ki miyo itwa tam ka ma watiyo ma pe opore walego ni wucung kwedwa matek macalo Acholi. Gin mo keken i Acholi kany wan wawaco ni i Acholi, Acholi tek ka guribbe ento ka wapoke nongo wagoro. Oweko wan wawaco ka macel ni ka ma pii omol iye kit i mwaka apar ka ma pii ngolo ki iye kit i mwaka apar angec pud dok pii twero ngolone ki iye. En aye rom aroma ni gin ma watimo marac tin ka wun pe wu directing wan, wun luwinywa pud dok wabinwoyone. Ka pe wun directing wan ci wan wapwoyowu, walegowu ni wukonywa wuminwa comment ka ma pe tye atir. Wan wapwoyo.